Суьйре дика йойла массеран. Тахана вайна 29 декабрь, 2022 шо ду. Вайна 17 сахьт 2 минот Берлинера хенца яьлла вайна, 29 сахьт 2 минот ЖагӀар-гӀалара хенца яьлла. Шуьца орций Аслан ву, канал Реалити в YouTube и канал в TikTok Аслан Арцуев. Стрим ац шина платформи тӀехь ю вай. Нохчийчохь веги, Россия волчо комментареш ма язъе, лайк ма хӀотте, шаьш мичахь ду, хӀун ду, шадерг а, шайн безопасность шаьш ларйора аш. ХӀунда аьлча это небезопасно ду. ЦӀа а ча. Так, кхин хӀун ду, кхин хӀун дара вай олуш дерг обычно, стандартно аьлла дезаш дерг. Всё, что вы скажете, будет использовано против вас в суде, ден. Ну, а так, всё, что я говорю, хӀара сомнение ю шуна, всё, что я говорю, ас лично цхьаммо нести еш ответственность ю шуна, а лично сан цхьа мнение, сомнение ю шуна, да? Если что, чисто сугубо моё личное мнение. Так, прошлый, хьалха дӀаяханчу стриме ас гӀазкхийн мотт дукха бийцина, цхьа жимма замечанеш яра суна. Цундела окху стриме вообще эр ду-кх вай, вообще ца аьлла дац, вообще буьйцур бац-кх вай. ГӀуккхам хир ду моьттуш вац шуна, но боху иза шуна. Хьовсар-кх вай, дац вай хӀун хуьлу. ТӀаккха дӀадолалуш яхьа Украинехь долу хьал хьаладовзийта лаьа суна. ДӀаяханчу суткехь Генеральный штаб Вооружённых сил Украины вайна беш хаам бу, дӀаяханчу суткехь 1750 муьжги вийний, лазийний ву. 15 танк йогӀийна, 11 боевой бронированный машенний, 42 артиллерийский системе. Так, 25 БПЛА, 82 автомобильный техник и цистерны, и шиъ спецтехники. Ну, хӀара гӀазкхийн маттахь ца аьлча ца волу, слава Украине, слава ЗСУ, ден. Иштта хӀума ду, ден. Децон. Так, хӀун хуьлу вай? YouTube чохь комментарий сага язъеш ма вац. YouTube чохь алсам бу нах. Комментарий язъеш окху чохь алсам бу. Ассаламу алейкум, брат. Извини за такой вопрос. За Россию или за Украину? Конечно, за Украину. Что за вопрос, Леон? Что за вопрос вообще, когда сзади ичкерийский флаг ты видишь? Так, Леон. ГБшный шнуркеш ю, как обычно, чу йолуш. Уж бацара, йиш яцара вай. Так, и хьал ду. Таханлера вай стрим цӀе «На России готовится межцивилизационная война» аьлла тиллина ас, цӀе гӀазкхийн маттахь яздина ас, юха нохчийн матте йоккхур ю вай иза. И хӀун бохург ду сан, руснехьа межрелигиозная, то есть антирелигиозная, точнее, меж цхьа Россия религия яц, шайн сатанизм йоцург. Цундела цара бен болу тӀом антирелигиозный тӀом бу, и бусалбачу нахана дуьхьал беш бу цара. ТӀаккха кху Западехьа дуккха царна карийр бу шайн сторонникаш, хӀунда аьлча кхузахь исламофобаш бу, просто фашисташ бу. ТӀаккха цара цхьана дика гӀуллакх динчух дӀадаханчу 22 шарахь, 30 шарахь, 24 шарахь Путин Ӏедале а веана, Америкехь и башни, небоскрёбы чу кеманаш чу а тоьхна, гӀазкхий ГРУ-но гӀо а деш, арабский террористаш дуй использовать беш болу, полезный идиоташ использовать бина. Чу а тоьхна, дуьнен чохь массанхьа а тӀемаш буьйлабелира, дац, с новой силой. Цундела оцу хьолехь царна шортта шайн накъостий карийр бу, бусалбачу нахана, разный нахана дуьхьал тӀемаш бан. Цаьрца гӀо даккха. Цундела и тӀом баккха гӀерташ бу аша, шадерг деш ерг Россия ю. ХӀинца мича гӀерташ сан и цхьа. Собар делаш. Ну, короче, доцца аьлча, хӀинца цхьа ши де долуша. Хьан карайо ас и статья, хьан ца карийча. ХӀокху хир дац цунах. Так. Алло, Deutsche Welle. Та ши де хьалха яра новость. Лелийра теша статья. Дукха новость чу йиттина кхара за сутки. Ну, намац баьхчун ден кхузахь мукъанера теша. Суна ца кари-кх иза. Караьш яц, может, кху тӀехь ца карале хила мега иза. Всё, ладно, дуьтур вай иза. Так. Чё за бич сюда зашёл? Извиняюсь, конечно, перед бичами. Просто вот этот, заходят сюда, заходят. Овсийша, о меттигехь цхьаммо чу а ваьлла, боьха мел дерг яздеш ву, бусалба динах, массо а хӀуманах яздеш цхьа боьха хӀума ю, чу а веана яздеш. ТӀаккха хӀара важа чу а ваьлла, бусалба динан защитник ву цхьаккха. Цо яздинарг гуш дац цунна. Овсийша, чу а довла. ХӀара жуьгти волуш вара боху кхо. Представить дайша. Бусалба динан луьйш Ӏаш цхьа ву, короче, хӀара чу а ваьлла, суна луьйш вара дац. ХӀорш бу-кх хӀорш, хӀорш агенташ юй, тролльш юй, шайн мах белла Ӏаш юй, шуна гайта, как пример ю шуна дац. Иштта хӀума ду, на всякий случай шуна хаийта дац. Так, межцивилизационная война, да, этот, правда. Здравствуйте, стрим по-русски или по-чеченски, Андро? Сегодня по-чеченски. Сейчас новый депутат, чтобы на ФРФ стереть границы отдельных наций и так далее. Аса ма дика хаьа тхуна иза. Да, да. ХӀорш шайн болх беш, ну, хьуна хаьа хьо темехь ву, а дукха болчарна хаа ма ца хаьа, тӀаккха специально яздеш ду. Цара вай иштта допутать деш. Так, вай межцивилизационный война буьйцуш дара вай. ХӀинца суна по памяти дагаяй, сайн коьрта, сайн дагадогӀуш дерг дагадаийта хьожур ву со аца, Москва хиллачух тера ду иза, ИГИЛ связанный ву аьлла, цхьа среднеазиатский, таджикский бара моьтту суна, буьйцуш болу, цхьаъ хилла боху ФСБ-но, юха уьш цхьа бомба эккхийта, милицейский участок эккхийта гӀерташ хилла, милицейский участок хӀунда оьккхуьйту-м ца хаьа суна. Юкъера яьккхина дац, мент хӀу ю, эккхийча а, ца эккхийча а дац. Ну, и уьш выбрать бина-кх цара, дац. Машен чу газовый баллонаш яьккхина, юха цхьа взрывчатка кечйина, туда-сюда. Ю уьш хьалийцина, хьалуьйцучу хенахь цара дуьхьало йина боху, уьш байина. Цхьа мент ца вийна, цхьа ФСБшник ца вийна, лаза ца вина, хӀорш ша берш, хӀорш тӀелеташ берш смертникаш бу, кхарна дуьхьал лаьтташ, кхара байа гӀерташ, хьалоцуш берш, шайн бала кийча болу нах бу, амма кхарна хьатоьхна цхьа герз а дац. Подозрительно. Ас цхьанна юкъахьа, цхьа нах бира защищать, цхьа, ну, цхьаъ вира-кх защищать. Ислам Хамжуев. Ага. Хамжуев яра цуьнан фамилия. Кабардинец вара иза. Иза цуьнца цхьаьна кхин нохчи бара цу юкъе. Цхьа ши нохчи. Патрушев, Николай Патрушев ву, цара муха динийра иза, просто шуна хаийта, пример, цара муха до хаийта, дуьйцу-кх аса, дац, из своей практики. Цара хӀун дина, хьал Аська бохуш яра-кх цхьа мессенджер, хӀинца пользоваться ца до цуьнан, и олура-кх цунах, дац. Цу чохьа цара перепискаш еш хилла, шайн вовшашца къамелаш деш хилла, тӀаккха царна приказ деана, вагӀой Москва шайн цхьана балан кечло аьлла. Иштта хьадийцара цу Исламс. Цо ша хьадийцинарг ду иза. Иза материалах дела ду, судехь цо и дийцина ду. Цу накъосто Москва хьавеана иза, цхьана меттехь квартира, комнаташ снимать деш хилла цо. Вукханахь квартира, шиъ квартира лаьцна хилла цо Москва. ТӀаккха цунна вайш, цуьнан связи ваьлла, цуьнан зӀене ваьлла. Цхьа абхаз хилла, ша гуьржи хилла иза, абхаз ву бохуш, бусалба дин дуьйцуш. Юха и велла аьлла, иштта дела юкъера араваьккхира цара, вийна, велла, иштта туда-сюда. На самом деле, йоккха постанова яра иза. Патрушев вара цу тӀехьа лаьтташ хилларг. Цу хенахь Медведев президент вара России. И Патрушев вара и дело непосредственно курировать деш, и лелош хилларг, дац. ТӀаккха цхьана квартирехь ша болу гӀирс бара церан Ӏилбеш, оцу Хамжуеве, оцу Хамжуеве, оцу гуьржичуьне. ТӀаккха цара, оцу абхаз ву бохуш волу, чӀогӀа дин дойуш, дагахь Къуръан хууш хилла и гуьржи, дац, абхаз ву ша бохуш. Йо, и велла аьлла къайлаваьккхинарг цара. Судехь вацара, тхоьга допросить ца вавеллара иза, цхьа хӀума ца хилара, короче, иштта. Дайара-кх цара иза, дац. Велла, дӀадаьлла аьлла, дӀаваьлла аьлла. Оцу нахана яккхий хенаш хӀиттара, массарна, Хамжуевн 18 шо туьйхира, вукхарна, как лидер группы вара иза. Цунна вукхарна кхин жима кӀезиг хенаш хӀиттара. Ну, иштта яккхий хенаш туьйхира. Эдельбиев вара цигахь цхьаъ. ХӀинца суна вукхун фамилия дага ца йогӀу, сайн кеча чохь ю и ша фамилия шайга. Ну, цара хӀун дина цигахь? Маьждигехь, тӀаккха маьждигехь вовшах бетталуш, тӀаккха иштта цхьа мелла искренне верг, цӀена верг лаца а лоцуш жима саг вуй. Цунна тӀаккха вайна тӀехь еш харцо ю, муьлххача а оцу харцонна дуьхьал вара тахана со цу Москва Ӏаш хенахь, ас дуьйцура и даиманна, иштта радикальный, йоккхийтар ю, вуьйр вуй бохуш долу хӀумаш ца дуьйцура ас, амма вай бакъонаша, вайга йина йолу харцо, вайна йина йолу гӀаскхаш харцо, и шадерг а ас дуьйцура, даиманна а дуьйцура, уже бале а валлийра царна. Амма кегийчарна иштта суна санна дийца я агӀо аьтто ца хиънехь, ца баьллехь, иштта хӀума нисделла. Со хӀун дийца гӀерташ ву? Цара в итоге и нах, цхьа а бехк боцуш болу нах, И Хамжуев вара цигахь, и важа Гуьржиев вара цигахь, мелла а цу юкъе в теме волуш иза. И Хамжуева как в тёмную использовать вина аьлла хета суна. В конечном итоге взрывчатка йо, еш бу, хӀара ду аьлла, кийчам бина, иштта подстава йина полностью и Сапсан поезд бара цара эккхийта безаш берг, Москва, Санкт-Петербург хьабохуш болу. И цара эккха ца эккхийтинера, шаьш оьккхуьйтур бац, шаьш мирный нах байа ца лаьа шайна аьлла, шаьш отказаться динера, отказаться цу тӀера юхабойлийра уьш цу хӀуманна тӀера. Уьш юхабойлча, цунах зе хилла ца хилча, цхьа хӀума ца хилча, и терроризм бохуш йолу статья дӀаяккха йиш ю, иза дӀа ца яьккхара, юххе бандитизм. Организованная группа с целью наживы, вооружённая организованная группа с целью наживы, бандитизм яра цара, массарна а тӀекхуьйсуш яра и статья, вай тӀемалошна, массарна а кхуьйсуш яра иза. Ну, даьлча язъеш, тӀаккха вай бандиташ ду аьлла, история дитита. Вай чӀогӀа бандиташ яра, боьха хӀумаш яра аьлла, цу тӀе даьлла. Иштта харцо йина, чубоьхкура цара и нах. ХӀинца чохь бохкуш бу уьш, скорее всего. Вот хан, арабовлал хан царна ца яьлла. Иштта и узбекаша, и таджикаша хӀинца сомардийнахь хилларг иза иштта байина аьлла хета суна. Тоже цхьа сопротивление, я кхара а ца йинера, я кхаьрга герз а дацара сопротивление, я кхарна хаа а ца хаьара, футболе ловш чувогӀуш са а хьалаьццийра. ДӀа а бигина, жесточайшим образом пытать бинера, сийна цӀе бӀаьргагӀий, мерагӀий, лергагӀий, цӀийш охьаоьхуьйтуш, ток етташ, хьийза а бина дац цаьрга, тӀелийцинера и шадерг а. Иштта болх бо гӀаьскхаша а, ФСБ-но. Иштта хӀинца Узбекистанехь, узбекаш бара, я таджикаш бара, иштта теракте гӀерташ бара, ИГИЛ яра цхьа Хурасан бохуш ю, иштта Афганистанани, Пакистанани юкъахь цхьа территори, цигара вилаят Хуристан, цхьа хӀун а дина, ИГИЛ туда-сюда аьлла. И ду цара долош дерг. Иза продолжение ю, хӀунда аьлча оцунна, хӀун яра иза, Крокус Сити. Яра иза Крокус Сити. Холу цу чохь йина йолу нападение цара, цу ИГИЛ Хорасан бохучара йина бохуш дуьйцуш ду. Короче говоря, хьагарехьа, доцца аьлча, хьагарехьа, цу тӀе шадерг а оцу религиозный тӀаман тӀе догӀуш ду. ТӀаккха Украина, тӀаккха хӀинца и цхьаьна деш хилча хӀинца Кадыровс аьлларг а вайна хезна ду. Ради спасения украинского и русского народа пожертвовать чеченским народом. Нохчий, гӀаьскхий, Украина ши къам кӀелхьардаккха, нохчий къам ма сийна цӀарах дагадехьа, доцца аьлча дац, ма-дарра аьлча дац. Иштта и къамел дина, тӀаккха цу программаца хьабохуш а бу. Цу программаца хьабохуш бу. Цу программаца хьабохуш бу, Кирилл Буданов цу программаца хьавогӀуш ву аьлла хета суна. ГУР Украина возглавлять еш волу. Украина, значит, оцунна тӀетевжина ю, оцу программан. ТӀаккха хӀинца Трампо и тӀом саца ма биннехьа полностью оцу тӀе переключиться дан, оцу тӀе дегӀабовла и хӀума дийца ойла йолуш бу, хӀунда аьлча Украинан дуьхьал тӀом беш Россино, Россина цхьаннена гӀо дан ца лаьа, я Россица цхьаннена хӀума леладан ца лаьа, хӀунда аьлча Украина, кхана лам Украина дӀаяьлча шайна тӀе кхочур дуй хаьа царна. Ахьал царна Средняя Азия, Таджикистан, Узбекистан, бусалбачу нахана цара дуьхьал тӀом беш хилча, иза массарна а тов. Тем более кхузахь исламофобаш а бу, фашисташ а бу. ТӀаккха Россия 90% бу и фашисташ, исламофобаш а. Кхузахь а бу уьш, да, царна карабаллал Россия санна дукха бацахь. Цундела иштта цхьа наглую, хӀара шадерг а дерзадеш ду кхара, дац, хьагарехь. Украина тӀом дӀабер бу бохург дац и, конечно же, полностью дӀабаьлла, дӀаберзар бац. Но иштта цхьацца некъаш ду кхара леладеш дерг, дац, чтобы иза генара хьадогӀуш хӀума дуй. Маьждигаш дара а Нохчийчохь. Хьал ац, мила вара иза, Рамзани Кадырови кӀанто, хьал ац йиттина волу и цхьа украинский, цхьа Къуръан дагийна бохуш цара, иза цо дагийна аьлча суна ца теша. Потому что вообще цхьа смысл йолуш хӀума дац, цунна и дан. Вообще, цу хӀуманца генахь волу саг вара иза, просто украинцашна информаци луш хилла иза, а кхайна каравеана, а цара просто как задействовать вина кхиза дац, иштта задействовать виза. Цундела иштта цара и болх болеш гуш бу вайна, тӀаккха хӀинца вай хӀун дан деза, вай нохчаша хӀун дан деза. Нохчашна самый дика вай цхьанна юкъе ца ийзадайтар дара, вай ларделча. ТӀаккха хӀинца Украинехь тӀемаш беш вай добровольцаш бу, дӀабахана, дуккха а бу цигахь добровольцаш. ТӀаккха цаьрга Нохчийчу а ца гӀерташ, Нохчийчохь тӀом баккха а ца гӀерташ, шаьш тӀом бан Украинехь беш, шаьш Россия чу доьлуш дуй, Москва чу гӀо, кхечанхьа чу гӀо, нохчийн къомах цхьа жиммал къахетча, чӀогӀа дика хир дара. ЧӀогӀа дика хир дара. ТӀаккха чу воьдуш хилча, шен мохк мукъа а боккхуш, шадерг нисъеш хилча, дин къоме хатта а хаьттина, шен къоме Ӏедале а хаьттина, вай президиум Ӏедал долуш ду, легитимный ду, кхин а ду, грамотный бу, опытный бу, тахана вайна ца хууг хууш бу. ТӀаккха цаьрца дага а довлуш, цаьрца хатта а хоттуш, муха хӀун дича баа дара теша хьожуш, иштта дича вайна цунах пайда алсам хир бу. Вуьшта, иштта хьала а иккхина, молодёжь задействовать дина, давайте, давайте, аьлла, просто нохчи, и нохчашна и уже хьеха-мерах бетах чекхар шадерг даьлла дела, оцу нохчийн эмоцеш тӀехь играть ца деш, вай говзанца, кхин гена юха ца кхуьссича вай пассионарный, и гӀаскхашна дезарг ду иза, вай пассионарный молодёжь, кху арахь болу независимый гӀаскхаш связанный боцуш, дальше цхьацца берш кхузахь, тӀемалой берш, ичкерийча берш, имаратча берш, кхин берш, дукха бу-кх тайп-тайпана Россица связанный, тӀемалой бу бохуш. Ичкерийча бу бохуш, Имарат Кавказ бу бохуш, да, Имарат Кавказ берш. Ца хаьа суна кхин берш, иштта ду. Цундела оцунах кхета а кхетта вай, аккуратно ца хилахь, вай юха оцу тӀам юкъе ийзеш ду. Оцу нехан санна чӀогӀа юкъе ийзеш ду. Да, вайна изменение еза. Тахана суна цхьанна али билли бехке я метке бац, что аса хӀара тахана долийна дац, хӀара 10 шо хьалха кхузахьа а веана, хӀара шадерг а деш со хьо вогӀуш хилар, цундела сан кхунца бала бац аьлла цхьанна йиш яц. Но я суна цу цӀахь долу хӀума хийцалойла ца лууш со ву аьлла йиш яц, хийцалойла ца лууш ву со аьлла цхьанна йиш бакъо яц цу тӀе. Цундела вай просто по уму, юха а кхунах цхьа зе хир доцуш, юха а вай къам иштта на грани исчезновения лаьтташ ду, на грани полного уничтожения лаьтташ ду. Иза Россино дина вайна. Россино ийбина, Ӏехабина, эцна, кхерабина, разный тайп-тайпана кхузара западныйчара а дина царна гӀо. Турцино, западныйчара а, кхечара а. Но дика нах а бу кхузахь. Вайца ойла йолуш нах а бу кхузахь. Дуккха дика хӀума а ду кхузахь. Цундела вай дийна диса хьовса деза, цхьана юкъе вай юкъаозадайта ца деза. Мел чӀогӀа яккхий лозунгаш хила, мел чӀогӀа хаза лозунгаш хила, кхин хила. Ну, скорее всего, и цхьа движение тӀом а цигахь бала мегаш бу, хаза нехан санна чӀогӀа вай хӀуъа багӀа. Но цхьаъ вина, предупредить вина, цхьаъ вина кӀелхьарваккха велча, доккха гӀуллакх ду-кх цунах. Вай 60% религиозный волна тӀехь бу, политически безграмотно бу, цундела использовать деш ду. Да, Ичкери, вай политически бакъдерг безграмотный ю вайгахь, къамел дац цу тӀехь, но цундела вай повысить гӀерташ ахь беш болу болх, ас беш болу болх, кхечара беш болу болх, цунна беш ма буй вай. Цхьа жима ла а дугӀуш, тидаме а хуьлуш, разный псевдо и цхьа бокъал боцуш болу беш буй, шорта буй шуна канал шица гуш ду-кх шуна. Хьовсийша, хӀинца кхо шо хьалха и дацара-кх просто. Дацарий? ХӀинца ша вега активизироваться дина. ТӀаккха мила ву ца хаьа и активизироваться дина. Со проверить веш, ам ша рентген тӀе а ваьккхина проверить вир дац. ХӀинца аса бийр бу ша берш проверять шуна, тӀаккха хала ма хеталаш аша шаьш проверять дан дола, да? Суна дезар ду шуна жоп. Мила ву, хӀун ду, чтобы если цхьаммо цхьаъ деш хилча, хӀара сен деш ду кхо хӀара? ХӀара мичара ваьлла? ХӀинца кхо хӀун боху? ХӀинца хӀара рас аьлла хьан гуча ваьлла, суна хӀара хаьа, аса хӀара до аьлча, мила ву цунна тӀехьа лаьтташ верг? Независимый ву иза, я цхьанна спецслужбаш лелуьйтуш ву иза? Иштта суна хаалур ду шуна, аша бехк ца билла. Так, дальше. Асна ма дийца иштта вайнаш ма бац и тӀом чу богӀуш. Асна ма дийца иштта вайнаш бац и тӀом чу бахьаш, чу богӀуш. Со ца кхета ахь бохуча, ну, Кадыровч дезарг ма хуьлу ахь иштта аьлча. Иштта бо. Со баден, со кхин юкъин комментарий. Кадыровч, ма бу и тӀом чу баьхьаш, цига нах дӀакхуьйлуш. Да, цига нах дӀакхуьйлуш бу, махкара ара бохуш, цара дӀабуьгуш бу. Цара, я полностью с тобой согласен. Но вайна чу бомбанаш етташ яц. Вай цӀенош а, вай зударий, бераш а дойуш дац. Кхетий хьо? Оцу долу хьоле хьаьжча, хотя бы вайн бомбанаш ец, еш яц. ТӀаккха тӀом Нохчийчуьнца бац. Россия вайна хезаш ма ду хӀара, хӀара очевидно хӀумаш ма ду хӀара, цундела хӀинца долийна ма дац ас, хӀинца бохуш ма дац аса. ХӀара Кадырово Россия, Украина барт бан, нохчийн къам пожертвовать дан деза, юкъе использовать де аьлча дуьйна дахьа, кхин а цул хьалха уже кхета а кхетта, цхьана хӀуманна тӀе ваша бохуш буй, дуьйцуш ма ду хӀара. ХьалагӀойтана, кхечанхьа тӀом бан бахара ша ду. А Нохчийчу а веана, Нохчийчохьа нохчашна бомбанаш а еттича, нохчашна юха а геноцид яйта гӀазкхийн программа ю иза. Вай кху чохь дукхаза дийцина ду иза. Инзаре дукхаза дийцина ду. Хьалха дуьйна дахьа, когда вообще на горизонте цхьа Украинехь даже гулбелла болу тӀемалой а хезаш боцучу хенахь, дуьйцучу хенахь, первый батальон, шайх батальон Джохара Дудаева цига дӀаяханчу дуьйна дахьа, Ӏийса Мунаев цига дӀаваханчу дуьйна дахьа, гӀазкхийн оппозиционераш бу бохуш берш. Цара Кадыровна хӀара дан деза, Кадыровца тӀом баккха беза, Кадыров важа дан деза бохуш, цара и дуьйцуш хилла, дийцина, дукха хан ю вайн дагадогӀу иза. Третья война, третий чеченский бохуш цара и дийцина, кхозлагӀа чеченский бохуш болу и тӀом цара дийцара, иза вайн дагадогӀуш ду. Цундела Кадыровара хьалагӀойтана Украине тӀом бан бахар уьш россиянчаш бу. Цундела Россия столица Москва ю. Цундела оцу Нохчийчу а ца догӀуш, шайн Делан даш, шаьш бакъала а искренне шаьш шайн къоман сагатдеш далахь, цхьа результат деш шаьш гӀерташ далахь, Москва гӀой бан иша, Нохчийчу а ца дуьйцуш. Кхин ас хӀума а ца боху. Ма гӀо иша кхин, хӀун дан вуьйту шу, Нохчийчу а хӀун дан вуьйту, хӀунда гӀиттеш бу нах а, оцу иштта чу садаза, хала дохуш долу. Аса, как пример олу шуна, Сирия хӀун хилар дага ма догӀу вайн, догӀу? Сирия хӀун хилар? Сирия демократический, там, волнениеш, движениеш, хӀара важа аьлла, гӀо а яьлла, адам гӀаьттара, гӀатта а гӀаьттина, тӀом бан доладелчу хенахь, да, бусалба ма буй сирийчаш дукхахберш, царна юкъахь шиӀиташ бала, керста нах бала, кхин бала, дукхахберш сунниташ бу цигахь. ТӀаккха шайн Делан цӀе а йоккхуш, шайн тӀом беш леташ бара уьш. ХӀунда аьлча страшно чам боцуш, уггар ирча, боьха, къеза, Асад шен дуьхьал воцо йичу хенахь. ТӀаккха церан толам бара болуш, толам баккха буьйлабеллера уьш. Толам баккха буьйла ма беллинехьа, тӀе а Ӏаша кечча а йина хьал, Иракерий, цигарий кечча а йина шайн партия БААС, шайн сирийский, иракский вовшах а тоьхна, ИГИЛ чу хийцар. Цунах бардак хилар. Иштта бардак хир ю. Иштта бардак хир ю, если даже иштта хӀума хилахь. Потом, в конце концов, массарна тӀе бомбанаш еттар ю. Или шу? Цундела тахана тӀемалой тӀемало хила везаш ву. ТӀемалочо ша шегара хӀума бан дезаш дац. ТӀемало шен Ӏедалан муьтӀахь хила везаш ву. Шен низамца муьтӀахь хила везаш ву. Не суна лаьа, соьгахь автомат ю, соьгахь ницкъ бу, ас дийр ду. Дийр дац. Хьоьгара автомат хьайоккхур ю. ХӀинццалц хьаяхуш, хӀинццалц дайа а дойуш, дин къам дӀа а хьокхуш, лаьтташ гинца картина ду вайн. Цундела автоматица кхуза хӀума далур дац, дронница далур дац, Ӏамин дрон царна схьа шиъ вуьйр ву. Но хӀун дан гӀерташ бу суна хаьа, суна хьан гуш болу некъ буй, суна хӀун дан гӀерташ бу, гуш ду. Юха а цу Кавказехь тӀом эккхийтина, вай хӀаллакдайтина. Цу меттиг туркойи гӀазкхайи чу а баьккхина, охьаховша гӀерташ бу. Кхетий шу? ХӀинца муха ду, хӀинца муха ду, хӀинца муха лаьтташ ду? Вот оцу хьолан тӀе далла дан гӀерташ ду. Только Кадыров фамилин меттана Мудыров хир ю цигахь, я Дудыров хир ю. И всё, кхин цхьа а хийцам боцуша, вай составе дуьсур ду, я Турецкой империи, или же ещё чего-то. Или шу? На самом деле, шен къоман сагатдеш и валахьа, муьлхха тӀемало и валахьа, цо шен цкъа дуьххьара шен Ӏедал муьлхарг ду хьажа веза. Потому что хьуна ца хаьа, хьо тӀемало вала, хьуна тӀом бан хаьа, хьуна ца хаьа кхузахь долларг. Хьоьга бац кхетам. Да, цхьацца берш бу опытный, дуккха хӀума гина а бохкуш, цу юкъахь бохкуш берш. Но дукха йолу масса и хууш яц. ТӀаккха и опытный верг а, и хӀума хууш верг а, цунна хаа деза, хьан юридически бух ца хилча, ахь мел лелош дерг эрна хир ду. В конце концов, результат получат другие. Къа хьоьгара ду аша, а результат кхечарна хир ю. А иза шен къоман хила езаш ма ю и результат, юй? А къоман ца гатдеш далахь, цхьа низамца хила деза. А низам муха хӀоттеш ду? Тахана соьга гӀазкхашна тӀе болх бе аьлла волу Закаевий, цуьнан гонера, хӀинца а цунна юххе хила йолуш волу саго аьлла волу изий, вай даиман часть России ду бохуш хилла волу Закаевий, и шаберш а оцу наха дуьйцуш дерг, цара дуьйцуш дерг, царна тӀаьхьахӀиттина, цаьрца суьрташ дохуш, цаьрца вовшах а бетталуш лелаш нах бу. Цхьа иза гӀазкхашца вуй, отторжение юй, иштта вуй а ца олу цхьаммо а. ТӀаккха и тӀемалой а, тӀемалой вай воинаш бу уьш, как солдаты, как воины. Амма и нохчийн къоман тӀемалой бац уьш. Уьш шайн тӀемало хир бу, уьш Украинин тӀемалой хир бу, уьш кхин а хир бу. Къом бохург, къом бохург ду. Значит, они заботятся о народе. О народе заботиться деш суна пока гуш саг а вац. Хьан хезаш, хьан гуш верг, публично ваьлла хезаш верг, пока хьан гуш вац. Цундела оцу юкъе вай ма ийзадайта боху ас. Кхин хӀума ца боху. Шаьш тӀом бан лууш дуй шаьш, нагахь санна тӀом беш хилча. Къам Ӏад дити, тӀом бе. Ма бе баха сан йиш яц. Ну, собар дича дика дара, цхьа жиммал вай дийна дисча, вай гӀарчӀа чӀагӀделча дика дара, а потому что юха использовать дина, хьовсал, Сирия тӀом болабеш хӀун хилар. ТӀом болалуш хилларш цхьа а ца висна шуна, хӀинца совсем кхинаг ву, хӀинца Ӏедале веанарг кхин ву цигахь. Иштта хир ду. Иштта карча а дина, шадерг а фишт, фишт, фишт аьлла дойур ду. И ду вай бохург. И ду вай бохург. Вай ле ма дайта, вай использовать ма дайта, вай хӀаллак ма дайта. Делан дуьхьа лаьцна тидаме ас дуьйцург ас нах. Так, читаю всё, что я написал. Читаю я. Так, кадыровец дезарг ма хуьлу ахь иштта. Так, если есть возможность. Юьйш ву-кх со. Ну, Россия это делает, чтобы отправлять чеченцев своих же оттуда ещё, чтобы винить наш чеченский народ в нападении на Украину. Ну, цара-м до иза, да, гӀаскхаша лелош ду иза специально, чтобы вай дина нападенийнаш, вай ду аьллита, иза леладо гӀаскхаша, понятно. Но массарна ма хаьа, вай доцу нападенийнаш, гӀаскхий буй хаьа. А хӀинца тӀемалой а Нохчийчу боьлхий, Нохчийчохь тӀом дӀаболой, вот тӀаккха вай дина хир ду шуна. 14-й годехь чудаьхкинарш вай хир ду шуна. Шадерг динарш вай хир ду шуна. Потому что украинций ши ваша ву, украинций, гӀаскхий. Барт бан безаш. Кадыровн чоте дац, вай чоте ду, Кадыровн пайда беш, Россин пайда бан иштта арадевлла ду. И ду ас бохург. И ду ас бохург. Муха хуьлу вуьйда нохчийн къам, муха даккха доккху вай оцу хьолах, или шуна нормально ду иза? Цхьа топ ца тухуш, и Ӏедал хийцалур дац шуна делахь. Хьуний, суний ма лаьа хаза нис ца ло иза, гӀаскхашна иштта бац цигахь. Лучше быть турецкой империей, чем российской или американской. ХӀара турецкая империяца реза верг ву. ТӀаккха. Хорошо. Давай тӀаккха кхечу агӀор дуьйцу вай шуна. Хьо, значит, Турцин гӀуллакх дан араваьлла. Чувала йиш юй я, стейт? Чувала йиш юй я? ХӀунда аьлча хьоьга цхьа хаттар деш, ахь жоп луш, иштта вайшин диалог ца хила, хала хир ду. ХӀинца ахь боху, хьажал. Давай поэтапно хӀинца. ЧӀогӀа обманутый ду шу. ЧӀогӀа, чӀогӀа пропаганда чу йиттина, шаьш боккъала, цхьана, хьо, бакъдерг хьо турецкий офицер вацахь, турецкий, Турцин присяга елла хьо вацахь, хьо ӀегӀина ву. Смотри, Россия, Турция, Россия, Америки, Турция цхьаъ ю. Цхьана НАТО юкъа ю и шиъ. Цхьана НАТО юкъа ю и шиъ. Кавказ Турцина дӀаелла ю Американо, Западно. Давай занимайся ты там, аьлла, потому что цуьнан ближе ю, и цуьнан агентура ю цигахь, и кхин а ду, важа ду, и так далее. Церан къомах нах бу ду, и цу Кавказехь, иштта вай агӀо долчу агӀор. Цундела оцу хӀуманна Турция ю лелош ерг. Со Турци къоманий, Турци пачхьалкхана хӀума бохуш вац со. Суна хӀу ца лаьа. Суна вай Турцех дӀа а туьгӀан, вай провинция Турци хуьлийла ца лаьа. А дуьйцург вай провинция Турци хилийта лаьа. Суна Америки провинци хуьлийла ца лаьа. 51-й штат Америки хуьлийла ца лаьа. Хотя оцу тӀе Американо цкъа а вай хьаладовлийтар дацара, по крайней мере, хӀинца хьагучу хьолехь. Но сага а волийтар вац цара оцу хьоле хьал. Вайна вай кхета дезарг хӀун ду? Турци, Америки, НАТО, Англи, Израиль, уьш шаберш цхьаьна бу. Турцица хуьлу бохург, Америкаца хуьлу бохург, иза волий долуш ду, хӀунда аьлча Америка хотя бы мощнее, сильнее ю. Турци американский зонтик кӀелахь Ӏаш ю, натовский, хотя цуьнан второй арми ю цу НАТО юкъахь, но полностью Америкица, цуьнан герзанца, цуьнан технологешца, цуьнан разведкица, спутниковый, кхийолу, развиваться деш ю Турция. Цундела суна Турцех цхьа вади къахкий бохург дац ас. Суна Турци бара бира ю. Абсолютно. Суна Турци кхиега, суна, меня интересует его величество, господин чеченский народ. Даже хьуна бакъдерг дезахь, суна вийна волу 300 тысяч саг ву интересовать. Со больше, чем мне нужно, сайн тӀелийца, сан гӀуллакх дац, я соьга иштта сайн тоъал ответственность тӀе а лаьцна Ӏаш ву со. Вай Турцин пристегнуть дахь, не станем независимыми. Кхетий, ахь бохург, и Америка, иза Турция ю, и Америка. Только оцу Америкех къахка а къаьхкина, Турци колони хила гӀерташ ву хьо. Кхетий, вай декъаза догӀур ду цу Турцино. ХӀара дешнаш дац, цхьа мацца а, цхьана хенахь гучудойр ма дуй, 10 шо даьлча, 20 шо даьлча, 30 шо даьлча, интернет чохь дуьсур ма дуй, хӀара цхьанна хаза а, дагадагӀа а. Оцу Турцино и Россия вайна моз тардалийта мега. Потому что под видом ислама цара вай отуречивать дийр ду. Более того, вайна юкъехь бу туркойн нах, тюркоязычный нах. Нохчий мотт буьйцуш, даг тӀе буй бетташ, ша бен нохчий ваа ма вац бохуш. Тюркоязычный нах бу вайна. Россина, Турцина, дуьнен тӀехь мел волчун служить деш, нохчий къоман служить дар западло хеташ. Иштта нах бу вайна юкъахь. ТӀемаш бина бу вайна юкъахь тюркоязычный нах. Кхетий? ТӀаккха вай тӀемалой а нохчий, в основном нохчий бу вай тӀемаш бинарш, конечно же. 99% нохчий бу тӀемаш бинарш. Но оцу нохчий Турцино шайна везарг подтягивать веш, шайна ца везарг йист а воккхуш. Вместе с Россией и вместе со всем миром, дуьнен царна массаьрца международный терроризм аьлла цӀе а тиллина. И нохчий оцу гӀазкхаша дӀатоьхначу хенахь мага а мегаш, вай ваьшша а бакъдерг дийцича, къахьийгара вай дӀатухийта, тоже способствовали. Ма-дарра дийцича, дуй? И в итоге вай уничтожать дина ду. Вай, есть, знаешь, хьал царна американец, мила вари, Никсон вари, американский президент, аьлла бара, цхьана латиноамериканский цхьана диктаторах. Может, это и сукин сын, но это наш сукин сын, аьлла. Цундела дайна шайн безаш берш шайна юххе озабо, бӀаьрг хьабаккха ца беза. Шайна ца безаш берш расход бойту. Иштта массаьрца шайн взаимодействовать деш, по борьбе с международным терроризмом бохуш, болх бина бу. Цундела хьал джихад кхайкхадеш, хьал гӀазот кхайкхадеш, гӀазот-м ца кхайкхадо аша, там всемирный джихад ма ду кхайкхадеш дерг, цаца болчара. И джихад шаьш кхайкхадеш, и движение еш хилча хаалаш. И шуьга цкъа а и дойтар доцург первый Турция ю шуна. Первый демократический Турция ю шуна. Церан спецслужбаш ю шуна. Хьал братья-мусульмане вуй, хӀун динарг вуй бохуш къамелаш дийр ду Эрдоганан, Эрдоганара. Но на самом деле иштта хьал ду. Цундела шу ца кхета просто долу хьолах. Кхетий шу, вай бохург, вай Турцина дуьхьал ду бохург дац и вай. Вай просто вай хӀума отстоять дайта вайга боху. Кхетий шу? А шу на волне хӀинца обещания, там, Турция что-то обещала, там, Россия обещала, Закаев обещал, ещё что-то. Шайга обещанеш ю. Шу новый цӀе лату гӀерташ ду. Кхетий шу? И ас давно баьгӀан ду. Большому сожалению, дац, оцу тӀе деа хӀара. Оцу тӀе а деана, боккъала а шаьш къаьхьа де сийна цӀе бохуш ду. Шуна мега. Часть России вай дисча, вай часть России дисар. Просто и Россия гӀаьскхий ца безар ма дацари вайгахь дерг. Просто ненависть к русским ма дацари цигахь дерг. Это была гарантия безопасности наших детей, развития, вай нохчийн культура, нохчийн мотт, нохчийн гӀиллакхаш, нохчийн Ӏадаташ шадерг дуьсур долуш. Турцино и дуьтур дац. Турцино отуречить дийр ду. Хьо оцунах дакъа лаца, хьайна тӀелаца кийча вуй хьо? Оцу Турцино вайна и деш хилахь, да, со вара бехке цунах ала тӀелаца кийча ву хьо, вуй? Иштта хӀума ду, давайте поговорим об этом и многом другом. Ва алейкум салам. Да, я давно слышал про это. Америка, Аллах бен деш Америку. Алла аьлларг бен деш яц Турция. Яц дера, иза хууш ма дуй. Асан, я не дурак, я знаю всё вокруг усилий своего собственного сознания, оружия, всё, что связано. Ну, хӀинца хьажа, Стет, хьуна оружие хаьа, например, тӀемало хир ву кху иштта, хьан дакъа мелехь иштта хетта-кх со, тӀемало хир ву. Суна, например, юридически хӀума хаьа. ТӀаккха вайшимма вовшах тоха дезий вайши, цхьа государство еш валахь, цхьа нохчий, цхьана цӀийнах ши саг вайш валахь, вайшимма ваьшшине усилия вовшах тоха езий. Со воцуш хьоьга хӀун государство ялур ю? Условно, со санна болу нах боху ас. Я хьо воцуш, хьо санна болу нах боцуш, соьга хӀун государство ялур ю? Массара а йиш ма яц. ТӀаккха вай объединить хӀунда ца йо усилия? Хьаьнга хаьттина деш ду аша решение принять? Мила ву и, что вот вам кто-то обещал, хьуна герз леладан хаьа, топ кхосса хаьа, и всё, на этом заканчивается. Кхузам даккхиймаш ма дуй. Тоьпаций, герзанций чекхдолуш даларе. Давно чекхдаьлла хир дара иза. Просто этого недостаточно. К большому сожалению, топпий, герзий тоьаш дац. Американе дали туркам продать самолёт их моторами или также продать всё, что сделано их, потому что Турция, когда попросила Америку моторы, те не дали. Теперь Турция сама делает моторы и самолёт тоже. Через 5 лет турка будет просто огромное развитие в плане оружия и армии. Вот Америка и евреи просто насколько нервничают, евреи вообще плачут. Ну, понятно, что с политической стороны ссылаться на фундамент. Смотри, вац тӀемало. ТӀа тӀемало вацахь, ахь сен дуьйцу? Хьо тӀом беш вацахь, хьо тӀом бан гӀерташ вацахь, тӀа хӀун де боху ахь цу нахе? ТӀа кхечаьрга вон боху ахь цига, получается. И муха хуьлу тӀа? Ахь боху хӀинца Америка, хӀинца Турцино кеманаш до, хӀинца моторш бо, хӀинца сийна цӀе хир ю, хӀинца Турци чӀагӀлур ю, вахур ю, иза важа. Никогда в жизни Турци цу НАТО юкъе дӀаер яц суна. Вайшинни дахарехь. Вайшинни дахарехь. Потому что ближайшие 100 лет Америка на подъёме ю. Или на подъёме. Да, Американ оьшура цу Кавказехь шен нах. Шен нах, потому что шадерг Турцига дӀадала ца лаьа. Цундела царех Армени, Грузи хьалаьцна. Это американцы. Армени, Грузи цу Кавказехь. Цаьрца царна юкъаметтиг ларйийр ю боху цара. А вай черкеши тоже дац тюркоязычный. Кхин дӀаберш тюркоязычный бу цига. Почти шаверг. ТӀаккха вай хӀунда хуьлуш ду цу Турцица царна? Цул вай Дудаевс йийцина Кавказский дом йина, Грузи, Армени хьатухахь, Армени ца тухахь, ца тухуша, Грузи, Ичкери, Черкеша, вай черкси, вай махкахь болу, Кавказехь болу. Уьш шаберш а кхидолу тюркоязычный доцу къаьмнаш вовшах а тоьхна, вай единый цхьа пространство йича гӀули дац вайн? Независимо хилар гӀули дац вайн? Турция подчинение хуьлучул лучше мы станем субъектом международного права, вайгахь ницкъ а хир бу, вайгахь герз а хир ду, напрямую вай Америкица царна контакт хилахь, вайгахь церан шадолу герз хир ду, шадолу хӀума хир ду, хӀинца Израилегахь долу. Иштта дар гӀули дац вайн? ХӀунда хуьлуш ду вай? Просто потому, что Турцино вайна и программа чу еччара аьлла, царна тӀе а тойжана, цхьацца болу нахана лаьара аьлла, вай цу тӀе хӀунда товш ду вай? А? Зачем это делается, я не могу понять. Добрый вечер, Геш, добрый. Ваша, я что, призываю к войне в моём диалоге? Ну, кхин хӀун ду ахь бохург, тӀамца бен дехлур дац бохург ма дуй ахь, и ма юй ахь позици, и позици юьйцуш ма дарий вай. И позици ю ахь отстаивать еш. Ас пока ма гӀойша бохуш Нохчийчу. ДӀагӀойша, Москва гӀо, Санкт-Петербурге гӀо, миччана гӀойша, ма гӀойша Нохчийчу. Пока ма гӀойша, собар дайша, хӀара цхьа картина проясниться а дан, гучудаллалц, цхьа жимма хӀума къастадаллалц, цхьа жиммал набираться сил гуллойша, гуллойша шайн Ӏедалан гондахь, вот президиуман гондахь, вовшах а кхеташ, шайн йолу, муха дара иза, сколько колесниц, сколько оружия, сколько пехотинцев можно выставить, ну и сколько всадников можно выставить. И вовшах тухур вай больниц, переклички, потихоньку согласовывай, вай хӀумаш нисдеш, оцу тӀехь хьуна хӀун хета, оцу тӀехь хьуна муха хета бохуш, вовшенга хатта а хоттуш, хӀума дай вай? Тхо тӀом бан доьлху, тхо хӀун а динарг дан доьлху бохуш. Ши топ кариъний, ши автомат тӀекӀал кариънийра аьлла. Вай дӀа ма яьллинехь, дӀадолуш ма ду, вайгахь мел дукха ницкъ бара, вай тӀемаш беш хенахь. ХӀун хилар цунах? ХӀара ша верг ямарт хилла, вайн дуьхьал ваьлла, короче, вай хӀаллакдайтарх. Вайн образование еза, вайн отдельное государство еза без Турции и России. Совершенно верно, абсолютно так. Нохчийчу БПЛА тухуш украинцаш бу. Бу дера. Шайна чу йоьттуш йолу Кадыровс йиттина нах чу лестош, шайн мохк хӀаллакбойтуш Ӏийр бац уьш. Украинехь дерг иштта простой хӀума дац. ХӀинца, ма-дарра дийцича, Нохчийчуьра призыв уггар кӀезиг бу цигахь тӀемаш беш берш. Нохчийчуьра хӀинца Кадыровниг Росгварди ю. Росгварди второй, третий, пятый эшелонехь лаьтташ бу. Цара хьал диверсанты, предатели, там, агенты, шпионы, уьш гуча а бохуш, зачисткаш еш бу, царна и бен болх бан а ца хаьа. Да, бу цхьацца мобилизовать беш на мясные штурмы чу кхиссам. Байъан дукха бу нохчий цигахь. Нохчий бу, гӀалгӀа бу байъан. Но в основном тӀом беш берш гӀаьскхий бу. ТӀаккха цу украинцаш Нохчийчу второй полком, и уьш бу цигахь, ФСБ ю и второй полк Росгвардии, кадыровский второй полк. Иза очень, да, хорошо, да, уьш врагиш бу церан. А ФСБ яц церан врагиш, Лубянка яц церан врагиш, Ханкалахь йолу военный база яц церан врагиш. Цу Нохчийчуьра эскарш ма ду цара цига дӀаэгӀийтина, хьаэгӀийтина, обучать деш хьал и террористическая база Русь яра иза, хӀинца Путин аьлла цӀарца цӀе а тиллина, яц. Е ма ю. ХӀунда етташ ю? Дера етташ ю, программа цхьаъ ю, цундела боху ас. Кирилл Будановий, Бортников, мила ву церан цӀе, хӀун ю цуьнан, Бортникови, ФСБ главари, уьш цхьаъш бу. Цхьаьна цхьа программа ю церан, мнение ю иза. Я так полагаю, я вижу, что щас цу тӀе дала деш ду цара. КхидӀа шу? Да, чу етташ, ша йолу внимание Нохчийчу тӀетоттуш бу уьш, ша йолу внимание Нохчийчу, да, вот. ХӀара хила. И кема цундела даийтина хила мега, внимание привлекать деш. Иза главный юьйцург Нохчийчу. Ма дайтийша, шайн куьйга ма дайтийша, тӀемалой шу далахь, но цу Украинехь шаьш далахь, алийша, ма дигийша тхо цу Нохчийчу. Ма баккхийша и Нохчийчохь. Бурятехь баккхийша и, Москва баккхийша и, алийша, хӀунда ца олу аша иза? ХӀунда ца олу? Ва гуш дац ша, дуьйцуш Ӏаш ма ву хӀара, дуьйцуш дацахьара, дезориентироваться дина вайна, вайна ца хаьа, хӀара ца хаьа, хӀара важа аьлла. ХӀума хир дара, дуьйцуш ма ду вай. Дийца а дуьйцуш, хьан чу а довлий, на связи а довлий, шайн йолу, например, цхьа ала йиш йоцург публично. Хьажа, хӀара а ду, хӀара а ду, хӀара а ду, хӀара факташ ю. Окху факташна хӀун олу ахь? Например, со нейтрализовать до шайн лаахь. Аргумент яра айш. А не так, что вот, да, да нет, тхуна хӀорш муьлш бара кхуза, сидят там, разговаривают. Шун ца хаьа аьлла хета-кх суна тӀаккха, аша и дуьйцуш. Или же другое что-то. Кхин цхьа, кхин бахьана хила дезаш, то есть. А соьга ала а ца деза, эццахь Ӏаш вай президиум ю, Алла ю, Ӏаяд ву, кхин а цу юкъе нах бу, шуна хаьа уьш шуна тӀемалошна, суна чул дика цу юкъахь долларг шуна хуур ду тӀемалошна боху ас, например. Почему нет? ХӀунда ца до и? Ва алейкум салам, горец Казахстана. Суна лаьа, суна нохча тӀом ца бойла лаьа-кх, нохчий. Со хӀара болх бан воллуш хенахьа, цхьа а тӀемалой бацара кхузахь гуш, эцу Украине вахана Ӏийса Мунаев, ЧӀиберлоевский Муслим воцург, цаьрца хилла волу несколько накъост воцург. Кхин суна кхузахь гуш цхьа а тӀемало вацара, я Нохчийчохь бацара, хӀаллакбеш, кегий нах, нохча тӀемалой бу бохуш, царех тӀемалой беш, бан а беш, шаьш цхьа а тӀемало воцург, уьш байа а бойуш, церан паспорташ Сири дӀа а оьхуьйтуш, сийна цӀе а латийна Ӏаш дара, со хьакхаьччу хенахь, суна хӀара картина хьагичу хенахь, со хӀума юкъе хӀара хӀума леладан волавелча, суна хьагинарг хӀара сурт ду. Со цхьанница тӀом бан гӀерташ вац. КхидӀа шу, со вуьйр вац бохург дац и. Цхьаммо дийца ца ваьхьаш хенахь, аса ара а ваьлла дуьйцуш Ӏаш дора. Суна угроза а хилла, кхин а хилла важа, это другие. Но суна Нохчийчохь тӀом баккхийта ца лаьа. КхидӀа шу, со Нохчийчохь тӀом баккхийта гӀерташ вац. Суна иза чӀогӀа вред хета, на грани уничтожения ду вай къам. Вай къоман къа ца хетачо боккхур бу Нохчийчохь тӀом. И аьлла хета суна. Может быть, я ошибаюсь, может быть, это... Ну, со цу тӀаман тӀетовжар вац. Со тӀетовжар вац. Ни при каких обстоятельствах. И вай президиум тӀетовжий, цо цхьа решение йина, цаьрца цхьа шайн цхьа указ доккхий, всё, мегаш ду аьлла. ТӀаккха шу низам тӀехь дуй а хуур ду суна. ТӀаккха со нийса вацахь, со сайн мнение иштта, сан иштта елахь, со просто аса и тема кхин йийца а ца юьйцуш, со дӀасоцур ву. Шу осуждать ца деш, шуьга хӀума ца бохуш. Ӏедало вай бохург дац. ХӀунда аьлча цу Ӏедалехь вайгахь хьекъал ду аьлла хета суна, кхетам, опыт ю аьлла хета суна. По крайней мере, цара со, ву со уверенный, ца уьш, ну, цара и бохуш хилча, цара давай аьлла, тӀаккха со Ӏад ца Ӏийча вер вац. Со беспредельщик вац, сайн луъург дуьйцуш а вац. Сайн мнение юьйцуш, шу просто вацара кхузахь, шадерг а аса разбирать деш хенахь, кийгеш хенахь. Шадерг а цхьана хӀуманна тӀе догӀу яра сайн гуш хӀара шуьга дуьйцуш хенахь. Шу дацара кхузахь. Хеш дацара, гуш дацара, цхьана тӀемаш беш, цхьана Сирехь бара, кхечанхьа бара, я цхьана на базах Ӏаш бара. А хӀинца резко раз всё активизировалось, хӀинца вай чудаха деза туда-сюда, хьаьнца чудаха, Закаев юххе ваьккхина доьлху шу, я мила Ӏедал цхьа бух хила ца беза, турецкий Ӏедал ду аьлла тӀаккха Турци оккупаци еш ду шу тхуна, хӀун еш ду шу тӀаккха? Вай Ӏедал хила ца деза, вай цхьа бух хила ца беза, и бух гайтийша суна шай, шаьш доьлхуш хилча. Закаев, это не устраивает меня, со тӀе ца товсу суна. По известным причинам, дац? Иштта хӀумаш ду кхош. Надо разговаривать, надо выяснять, цхьана хӀуманна тӀе даккха еш далахь. А кегий нах простой, кегий нах буй тӀом беш, искренне беш. Уьш тахана Турциний, Россиний, кхечуний хьалхара дац, церан эмоцияш тӀехь, церан амбицияш тӀехь сыграть дина, царна цхьа тӀуьлгаш, цхьа аьшпаш битта, Ӏийгӏа а бина уьш, цхьана чу а бигана, уьш хӀаллакбай тоже ца лаьа суна. Нохчийчохь тӀом балар суна, суна и кӀентий оьшуш бу. Шен къоман оьшуш бу уьш, понимаете? Для нужного, для X, часа X кечдала дезаш ду вай. Ницкъ хила беза там, ницкъ эца бен хӀума далур дац боху. Хаьа суна. Хаьа суна. Эццахь лаьтташ йолу хӀара ручка дуй, иштта пӀелца дӀа ца хилало, ницкъ приложить ца бича. Ас оха ручкига 100 раз дӀахилла дӀатаӀа багӀара, дӀатаӀар яцара. Иштта пӀелца царна дӀатаӀо езаш ю хӀара. Иза ма хаьа суна. Ну, суна цхьа хӀума ма хаьа, и тӀемалочо, иш 100 000 вала, 100 тысяч и нохчи вала, тӀемало и вала, нохчи, обученный, вооружённый, сийна цӀарах хьалабоьттана уьш балахьа, церан хьалха церан стратеги, церан план нийса ца хуьлу, и 100 тысяч цӀарах вогар ву-кх, цхьа результат ца еш. А это мне не нужно лично, суна оьшуш хӀумаш дац. Я думаю, и вам это не нужно. Иштта хӀума ду. Почему я подключился к диалогу? Тут, когда ты сказал, вайчара чу тӀом ма ба аьлча, вайнаш бац тӀом. Ну, да, иштта элира, нийса боху, но стим, хьажа, ас бохург ма чу ма ба бохург, цу чу ма гӀо боху ас. Ма дайша играть, кхечарна лууш долу игрокиш буй кху дуьнен чохь, царна лууш ма даккхийша. Шайн интерес отстаивать яйша, шайн къоман интерес отстаивать яйша. Не хьуна лично луург, тахана суна дукха хӀума ма лаьа, суна са мел дукха планаш ю, мел дукха возможность яра и планаш реализовать де. Ну, сайн хӀума ас хьалдаккха, тӀаккха ша вега ший-ший гӀуллакх хьалха даьккхина, тӀаккха ша дега бердах доьду-кх вай. Юха а тоттуш, шийнаг, общийнаг хьалха а доккхуш хила дезаш ма ду вай гӀуллакх. И ду ас бохург. Аса религиозниками как горох об стенку, а дуьйцучарех кхета вариант яц церан. Ичкерин, ну, разный ма буй нах, всё равно, это вот вай дуьйцуш ша хӀинца, например, дукхаза беха, бесполезно ду, хӀара ду, важа ду. А дуьйцуш гой шу дукха хӀума хийцаделла, соьга хийла саго аьлла-кх, Аслан, дукха хӀуманах кхета а кхетта, дукха хӀуманах кхета а кхетина, Дела реза хуьлда, дукха нах мышление хийцаелла-кх. И ма ю вай главная задача, чтобы мы разобрались в ситуации. Иза половина успеха, ах толам бу иза вай, мича даха деза вай, разобраться де, кхетчул де. Салам из Израиля. Шалом алейкум, Израиль. ХӀинца а бу дӀабуьгуш кегий нах. Хаьа суна, босс, хаьа, хаьа. Иштта а бу тӀом Нохчийчохь каждый день хӀинца а. Мичахь бу ма аьлла, иштта мичахь бу ма аьлла, бан ма бац. ДӀабуьгуш бу нах тӀаме, ужас ю цӀа лаьттаг, ну бомбанаш етташ ма яц вайн, яций? Вот и бомбанаш еттийта гӀерташ ду тӀаккха, получается, вай. А хӀунда ца вуьйда, Москва хӀунда ца вуьйда, Нохчийчу вуьйцуш верг Москва хӀунда ца вуьйда тӀом бан? Алийша, просто интересно ду суна. А хӀунда ца боьлла хаьий шуна цига боьлхуш берш? Цу Нохчийчохь йолу молодёжь гӀатто еза. Хьовсал, хӀун дан гӀерташ бу гӀаскхий? ГӀаскхий бу шуна дан гӀерташ берш. Царна гӀо деш кху Европано хьалагулбина, Европера мел волу тӀемало Сири дӀахьажа вира тӀемалой, кегий нах. ТӀемалой ям бацара уьш, цхьацца берш буьйна герз доллаза, шайн бӀаьрг герз газа кхузахь хьалакхиъна молодёжь яра, хьалагулбина дӀаяхийтара. Ша йолу чкъор дӀахаьдира вай. ХӀинца Нохчийчохь дисина и чкъор хьалакхиъна. ХӀинца Нохчийчохь дӀахьакха дезаш ду и чкъор. Цундела бан гӀерташ бу Нохчийчу, цундела бу Нохчийчу гӀо бохуш, потому что надежда есть, чу а бан хьалагӀовттар бу. Ас дӀаюьйцучуьнга план муха ю. Хьо чу вул, хьала Ӏаш ма ву гӀаскхий белхало Руслан Кутаев. Охьахиъна Ӏаш, мила ву оцу Украинехь волу, Ажиев бохуш волу цхьа накъост. Хьо хьан цӀа веача хенахь, и ша йолу молодёжь хьо хьалагӀоттар ю боху. Он на его чувства играет. И ӀийгӀеш ву иза. ТӀаккха логика ойла йича, логически ойла йича, Муслим хуьлийла иза, и Ажиев хуьлийла иза, я кхинаг хуьлийла иза, беда а вац, цӀа вуьйцуш ву иза, щас он будет лидером, щас его все поддержат, информационном чу тухур ма юй, информационно. Шайга подготовка йийр ю. ТӀаккха вот он думает, 100 тысяч молодёжь ю Кавказе. Статистические данные, цхьа мер кӀелъетташ, цхьа ӀийгӀавеш дуьйцуш, цхьа хаза дуьйцуш хир ма дуй цуьнга. Например, боху шуна ас. ТӀаккха 100 тысяч саг ву. Ну ладно, 100 тысяч ца хатта, 20 процентов гӀаьчча 20 тысяч тӀемало ву. О, неплохо, 20 тысяч тӀемало, это уже 20 тысяч, сийца, 20 тысяч тхуна герз хуьлуьйтур ду, хуьлуьйтур. Ну ладно, 20 ма хилийтийша, 10 тысяч саг гӀатталур вуй, да, 10 тысяч, как раз вай гӀала оборонять деш хенахь, 1999 шарахь. Иштта герга вара туда-сюда аьлла, иштта план, ну ладно, 10 тысяч хир ву. ДӀагӀо, 10 тысяч дукха арми ма ю, тӀаккха сийца цӀе латийр ю ас аьлла план ю. Аса иштта муха хуьлу, хьал 100 тысяч хир ву, ну хотя бы 10, 10 процент царех гулбелча аьлла, иштта надежда хуьлу-кх. ХӀинца казино ловш хенахь, Ставка а ешана, цхьа процент хуьлу-кх цигахь. Хи надежда хуьлахь. Да, ну, хотя бы оццал южар ю-кх суна олий. А цигахь ноль южу. Или же ноль, zero, хӀумма ца южу. Или же кхузахь болу, аьрахь болу, хӀара ша йолу молодёжь, хӀара ша волу старый тӀемалой, молодёжа дог лашбеш буй цӀеннаш. Уьш хьала гулбина. Царна гондахь кхин оццал церан агентура хир ю шуна. Тоже тӀемалой бу бохуша, тӀемалошна гӀо деш берша, тӀемалошна ахча гулдеш берша, обычно ахча гулдеш берш хуьлу чӀогӀа подозрительно дац. Хлебный меттехь хуьлу дац, и КГБшникаш, ГРУшникаш, кхиберш а дац. Уьш а берш а вытянуть бина, операция «Трест» олуш. Ас яздина цхьа текст а гина хир ю шуна, видео ю ас чу йиллина стрим чохь дийцина. Уьш а верг вытянуть во, Нохчийчохь мел верг меттах воккху. А потом, олий, кортош тӀера хьокхий дӀадоху. Причём не уьш байъина ца Ӏаш. Дина республикан юха шен сийна цӀарах хьалаягайо. ТӀаккха кхин цкъа а вай меттадогӀур доцуш. Кху арахь берш арахь буьсур бу, цу меттигахь Россия чу яха, Турция чу яха, шайна юкъе поделить дина, уьш хӀашта-вешта аьлла охьаховшур бу. Хьан яккхалуш ерг Турцино йоккхур ю, шега удержать делучул Россино удержать йийр ю. И всё, оцу тӀехь, короче, и хир ду цунах. Как вариант, как версия. Мне это не нравится. Шуна аьлла хета ца хаьа суна. Мне это не нравится. Каждый тӀем бухахь, так, я понимаю, кто вам, и вы ищете ошибку тех, кто делает бахьана там Украине. Так, дӀаваллалла, дӀавалла, хьо Закаевский наг хилла, и хи няри, ас хьо вообще хьоьга къамел йийр ма яцара. А дуйш ба волавелча, хьайн Делан дуьхьа еша, шегара хаа мегар дара хьо подозрительный вуй дац. Всё, дӀавалла кхузара. Закаевский наг сразу кху чуьра тӀетаӀеш ю шуна дац, дӀадийча а ца кхеташ берш вуй. России нужно наладить отношения с мировым сообществом. Для этого можно подключить джихадистов в Чечне. Да, Ичкерия, и дукха ша дега. Иншалла, и хир дац. Томас, и хир дац. И хир дац. О дуьнен тӀехь хӀара ша долу 7 миллиард адам ду кху дуьнен чохь. Оху 7 миллиардно вовшах а кхетта, вайга, вай часть России хила аьлча, вай хир дац аьлла, вай багол вай арадоккхий, вайн дан хӀума дац цу 7 миллиард саге. Кхетий шу? Вайга вайн тӀе товш боху, всё, уже гӀелделла, кӀела а дисна, шадерг, всё, всё, шадерг хилча, всё, хӀинца давайте, Закаевс тӀе товш, Россица тӀе товш вай боху, Россица хила. Да, потому что шаьш йина йолу преступление, шаьш йина йолу ошибкаша вайн тӀе еккха гӀерта уьш. Вайн тӀе-м еккхалур яц, хӀунда аьлча вай хӀума ца дина, тӀаккха вайн тӀе еккхал хир ю. Дудаевн тӀе, Басаевн тӀе, Яндарбиевн тӀе, Идиговн тӀе, массарна царна тӀе еккха гӀерташ бу уьш. Кхетий шу? И дан гӀерташ бу уьш вайна. Шаьш шайн малодушие, свои геополитические интересы и Запада, шадерг иштта хӀуьшта-хӀуьшта аьлла, вай къам шийна цӀарах дага а дайтина. Дага а дайтина цу гӀазкхашка. ТӀе а тевжина царна. Дохка а доьккхина вай къам гӀазкхашна. Вайна юкъийчу наха царна барт а беш. ХӀинца теперь хотят, чтобы, да, ну да, нийса ма хилий тхо. Ага. Его Величество, господин чеченский народ против. Нохчийн къам против ду. Вай цхьанна дага тӀетовжалур дац. Ну, ал тӀемалой берш, кхин берш там, кхин царна кхето веза, объяснить дан деза, хӀенах, вай цхьана хӀуманна тӀе даккха гӀерташ далахь. Юха вай ошибкаш догӀур далахь. Вай сийна цӀаро юха дагийр ду. Цхьа а результат хир яц, тӀаьхьало хир яц. Кхетий шу? Позор хир ду цунах, разгром хир ю цунах, зе хир ду цунах. Ма дайта иза, ма дайта. И всё, кхин цхьа хӀума ма ца боху вай. Вай гӀазкхашца царна ма хилийта боху вай, и всё. Кхин цхьа хӀума ца боху. Делла дӀа ма дойр ду вай, амма цхьанна кӀел-м хьийзар дац вай. Дала мукъалахь, нонай, Дала мукъалахь. И вот и всё, кхин хӀума ца оьшу шуна, вежарий, йижарий, вай, ас сагатдо до, переживать до, ас бакъдерг дийцича, кхара и хӀума леладеш хӀинца, хӀара хӀума доладеш хӀинца, ша и движение ялар, туда-сюда. Ну, суна цхьа хӀума хаьа. Вай информированный хуьлий, вайна хаьий, вайна хӀун деш ду кхара. ТӀаккха вайна зе дан хьовсар ма дац, и зе деш верг цуьнга саца ала деза. Ма де зе дукха вагӀарг. Хьо зе дан гӀерташ ван нохчийн цӀарах ма де. Хьал Сири бахана дагадогӀий шуна, цхьа хӀун яа дина Шишани, цхьа хӀун яа дина Мишани бохуш, цхьа буьйлабелар-кх. Ва шаьш дин дуьйцуш хилчу хенахь, шаьш цхьа нохчий, со нохчий вац, со хӀун яа, в первую очередь бусалба ву со, тӀаккха бен нохчий вац бохуш, къамелаш деш аша, и массанхьа Шишани подчеркивать ма дайша тӀаккха. Вайша тӀом шу бусалба ду, джихадехь ду, Ӏарбой ду, бедуинаш ду, шайн луъурш ду шу. Шишани ма баийша. Шишани, Мишани, Машани, уьш ца бохуш. Шайн тӀом байша. Шайн тихо, мирно шаьш ду дац ца гӀойтуш, как положено, как говорится, дуй. Иштта байша и тӀом. Шишанеш ду шу, юха шишанеш а деш дац шу, юха хӀара хуьлуш ду, иштта ма дайша, хӀума ма леладайша иза. Кхин хӀума ма ца боху вай. ХӀинца тӀом бан гӀерташ дуй шу, дитийша нохчийн къам. Москва гӀо, Санкт-Петербурге гӀо, Казане гӀо, шайн луучуьнга гӀо, цигахь байша и тӀемаш. Ну, цигахь шуьга бен ца боху иза. Шуьга цигахь бен ца боху, шуьга Кавказехь бен боху. Потому что Кавказ ю юьхьа лаьцнарг, Нохчийчоь ю юьхьа лаьцнарг. И ма лацийта вай боху вай. Кхийтий шу? И, ну, нагахь санна шаьш деш дуй иза, ца дахча йиш йоцуш, шайн движенияла. Шайн Ӏедалца де. Шайн бух хилийта. Шайн кураторшка, турецкий Ӏедал хуьлийла, кхин Ӏедал хуьлийла иза. Цаьрга ала, хорошо, хьаэхкху вай, охьаховш вай, дальше хӀун до вай? А хьо президент хӀоттийр ву, эр ду хьоьга, например. Хьо цигахь главный хир ву, хьо босс хир ву цигахь, туда-сюда, дӀахьокхур ву ша вега. ТӀаккха хьайца цхьа 100 головорез хир ву, и хьо, короче, самый мощный головорез хир ву цу республике. Вайн дага ма догӀий, первый тӀом, дуьххьара тӀом дӀабаьлча вай цӀахь лелийнарг. ТӀаккха хьо, значит, къомаций, демократиций, къоман харжамций, къоман лаамций бала болуш вац-кх хьо, значит, хьо Кадыровн меттана ваха гӀерташ волуш ву-кх хьо. Турцино хаавича, хьо кхечано хаавича, хьо къомо хаьржина воцуш хаавеш, какая разница? Вот такие вещи, да. Так, да, давайте YouTube чу юьйшу вай комментарий. Так. Русские не пиарят ни Аяда Идигова, ни Аслана Арцуева. Цхьа хӀума хӀинца, цхьа кӀира хьалха, может, цхьа пхи де хьалха хир ю, и цхьа вара кхузахь, Закаевский майор, шен звание йолуш цхьа накъост цӀа вахана. Ю, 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 ю. Массеран фамилияш перечислить и цо. Джамбулат Сулейманов, хӀун аьлла динарг, Билакиев, вож, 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 Закаев, Макаев, динан тӀехь мел перечислить. Шай, со ладуьйгӀуш Ӏийса цуьнга дац, ю, ю олу цо, ю, ю церан цӀераш йоху цо уьш, цхьаъш бу уьш, нахе. Он их пиарит, хьовсийша, уьш сан врагиш бу боху цо, кху Западана боху цо, тӀаккха вайна а, хьажахь, делахь, майор дӀа а вахана, короче, ма цхьаъш бу уьш, короче, ма вовшан оьгӀаз бахана бу уьш, туда-сюда аьлла, иштта моттарш ю цара лелош. Цундела и цара дуьйцуш долу хӀумаш а оцу нахах ма теша, ма теша, йоккха обман ю, йоккха обман ю. Зулам ду кечъеш дерг. Тхан цӀераш йогӀур яц, цхьа ткъа цӀераш йогӀур яц. Тхо, но и бохург дац шуна цара, вай мел дуьйцуш дерг дӀаяздеш доций, конспектировать деш, ХӀора вай мел олуш долу шайн уголовный делаш кечдеш Ӏаш уьш ца хилар цхьа а шеко яц шуна. Просто хӀинца аьлча лишний пиар ю иза. А надо так, чтобы цхьа деш хилча, хьо толам бохуш, сразу не дӀаваккха веза, сацо веза дац. А сацо пока вариант яц, ден. Цундела Ӏаш бу дац, цӀераш ца йохуш. Ӏаш ду дац, ша дерш, хи чу, муха дара олуш, гӀаж хи чу тоьхча, пхидарш дӀайса муха йодуш, тарас, Ӏаш бу дац, наблюдать деш. Так. Аслан, ты предлагаешь переждать? Я ас хӀун боху? Переждать боху, хӀун боху дуьхьа переждать? Ас жима собар де боху, переждать ца боху. Кхунах хӀинца гуш ма ду яра тахана, хӀи доладелла дац, хӀинца доладелла дац, хӀара шайн цхьа планца хьадахьаш хӀума ду хӀара. Хиди шу? Вай цу Кавказехь вайна доккха зулам кечъеш ду. Ма кечдайта боху вайга. Хиди шу? Ма кечдайта боху ас. Ма дайта, ма хила соучастникаш, оцу хӀуманна ма хила боху ас. И всё, кхин хӀума ца боху. Шу ма чӀогӀа. Ара тема юьйцуш, сразу Ӏа гучу болуш дац. Ва алейкум салам. Российские СМИ, блогеры всячески избегают говорить о Аяде Идигове и Аслане Арцуеве, чтобы не пиарить. Закая, Кутая, Тузика, Ажиева все российские СМИ пиарят, потому что это их люди. Бо эно. Да, и дукха вай боху, шайн нах пиарить бо, а нас игнорируют. То Россица тӀом ца беш, маьрша довла, реально дуй бо. Суна ца хаьа, тӀом ца беш вай маьрша довлар ду реально я дац, суна ца хаьа шуна. При стечении обстоятельств дика аьтту вай балахь, тӀом ца беш дерзадур ду иза дац. Но вай освободиться деш, вай маьрша долуш хилча, вай бух хила безаш бу. Хетий шу, вай Россия ю боху, шу тӀом беш верг, шу хӀун пачхьалкх я аьрда дойла доьлхуш ду. Шу быть частью России хила доьлхуш ду шу. О Западу, дуьнено вай часть России ду боху. Хетий шу? Мы часть России боху, фашистский русняно боху, о Западно боху. Шу хӀун дан гӀерташ ду тӀаккха? Алиш, шу бух буй, шу государство, шу хьан тӀе тевжина доьлхуш ду шу? Оха шайн командир, президент ву аш, я Турцино ло шуна президент, я Россино керланиг ло шуна, я Закаев хуьлу шу, тоже российский ву шуна Закаев. Объяснить дай просто, вот о чём я говорю. А так, цхьа хӀума кийчам хила беза. Давайте дай а дайан, мохк хьа а баьккхина, и къам Ӏада а дина, кхера а дина, Нохчийчохь вообще вочу хьолехь долуш ду. Давайте уьш Ӏада а битина вай, заложникаш ма буй уьш. Кхузахь вай дуьнене признавать дойтуш, цхьа единый цхьа организм хила, единый цхьа гӀадчӀал дӀа а хӀиттина, цхьана хӀуманна тӀехь болх бо вай. И тогда будут помогать нам бу, вайна гӀо а дийр ду, кхин а хир ду, важа а хир ду. И до вай. А так, суна лаарий, ас тӀом бан безаш, конечно, силовой ницкъ хила беза, принуждение хила еза, сацо везаш верг сацо веза, низамна, пачхьалкхна, къомана дуьхьал верг. Но не так, что раз аьлла дагадеана, раз, раз аьлла цхьаммо. С варган иттина Турци ной, НАТО ной, Америка ной, давайте, давайте аьлла. Всё, давай мы щас пойдём аьлла. Муха тӀаккха шу вай муьлш хуьлуш ду? ХӀинццалц кхуза ас кхайкхадеш ма вацара сага вайна, я орцах, я Турци яцара, я Америка яцара, я цхьа а да вацара вай орцах волуш. А хӀинца я шу а вацара сага орцах волуш. Да, ша вега со ваа гӀерташ, со вий гӀерташ дохуш дара шу. А хӀинца раз аьлла тоделча просто муха хуьлу, я не могу понять просто. ХӀун ду оха нехан коьрта чохь? Суна лаьара хьо, хьуна лиъча хӀун ду? Лаьча, хьуна хаьий и дан? Хьуна хаьий, хьан гаранти юй, а отвечать дой ахь, что нах цӀаргӀа а кхийсина, Нохчийчохь молодёжь хьалагӀатта, кхузара пассионареш, кхузара боккъал независимыйнаш вытянуть бина цу чу, цу чуьрнаш хьалагӀоттамаш, ша берш, потому что под исламское государство еш ду аьлла, и лозунг хир ю, а и лозунга до поры до времени би чекхйолуьйтур яц. Шайн эша ма ца эшна, стоп эр ду. Сацал аьлла. Совца соьцар. Имарат Кавказ дагадогӀий шуна, Доккас дӀакхайкхина? Доккин юххернаш хьалагӀуьттуш, ФСБ-но границей дӀа а буьгуш, Турци дегӀа а бохуш, дегӀа баьхна бу. Хууш ма дуй иза? Массарна а хууш дуй, цу юкъе хиллачарна а хууш дуй, массарна а хууш дуй иза. ХӀинца цу Турцийрий, цу Сирийрий юха-юха балеш бу. ТӀаккха цхьа джихад деш ду вай, цхьа исламский государство. Но ладно, шаьш-м ледора аш, тхо ма леда иштта, тхуна ма хаьа и доций иштта. Да ма дац иза. Доцург гуш ма ду вай. Так. Марша могуш, Аслан, тховса декораци ву ма яц. Муьлхарг ю, тӀе йолу байракх ю цхьа декораци. Так, российский блогер, так. Аслан, Басаев ехал в Москву, чтобы туда перенести войну в 95-м году. Да, да, Басаев Москва вуьйцуш вара-кх. Москва. Москва. Цу чу дӀабахьа. Нохчийчуьра ара а баьккхина, цу чу дӀабахьа. А вай тӀемалой я хӀинца герзаш а ду Западу, поддерживать бо Западу, гӀо а до туда-сюда. Уьш цу чу Нохчийчу бан гӀерташ бу. ХӀунда бан гӀерташ бу? Вот вопрос, со кхеташ вац. ХӀунда бан гӀерта уьш? Украинехь беш болу тӀом ца тоьа царна? Аха. Я дӀабаьлла цигара тӀом. Я Кадыровс боху нохчий, гӀалгӀай, муьлш бу уьш, гӀаьскхий, украинчий барт бан нохчий къам хӀаллакдайта деза тӀаккха. Шадерш цу программаца схьадогӀуш хуьлуш ду-кх вай. Суна ца. Ва алейкум салам, Валик. Маршалла хуьйла. Западе признать дайта, Западе Ӏедал юкъахь нохчий хила беза, идейный болуш, болх беш, Западе Ӏедале журналисташ хила беза, жуьгтий санна нохчий уьш бац. Ну, иза-м пока генахь ду, и дацара бохуш Ӏийш ма яц и вай. Чеченцы видят себя свободными в Кавказском доме с Грузией и в союзе с США. Да здравствует свободная Ичкерия. Амин, амин. Ва алейкум салам, гражданин Ичкерия, марша вогӀийла. Къоман ямарт верг, вай къам хӀаллакдан лууш верг, АллахӀ шен Ӏазап лойла. Амин, я АллахӀ, амин, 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 я АллахӀ. Ну, иштта ду-кх хьал, вежарий, йижарий, хӀара шуна гуш ду-кх хӀара дац, дийцча а. Асан, снова российские паблики начали травить ингушей и чеченцев. Йоккха каша кечъеш ю цара. Боккха гӀурт бу-кх цара кечбеш берг, дац. Боккха, страшно гӀурт бу-кх цара кечбеш берг. И ду-кх суна новкъа догӀург, дац. И дӀадийцча, я ладугӀуш саг вац, ладугӀуш-м хир бу, всё равно оцу хӀуманна тӀехь, иштта цхьа дукха вай суна-м цхьа раз ара а иккхина, цхьа сиюминутно победа шеш, сиюминутно шадерг а тӀаьхьа дахлуш. Валлахь, цхьа суна. Просто шаьш бохучунна тӀетовжуш вац, и шуна ца веза стаг, иштта къестабо аша. Ну, обычно иштта, хьо санна берш бац, чу а боху и цхьа аьшпаш буьйцуш, пропаганда еш, иштта шайн цӀе кхуллуш Ӏедал ду шу, дац. Со, например, айса бохучунна тӀетовжа бохуш вац, первых дней ас бохург бохуш ву, гӀаскхашца ма хила, нохчийн къам ларде. А ша верг а хӀинца, хьан вуьйцург а хӀинца, хьо тӀетовжа бохуш верг а, гӀаскхашца берш хир бу ахь буьйцурш. Цаьрца, царна тӀетовжа бохуш хир ду-кх шу, и бохуш ду-кх шу соьга хӀинццалц. Со тӀе ца товжар бохуш дац. Ну, что поделаешь, да. Дом дац, да. ЛадугӀуш бац, царна луъург хьадеш бу цхьаберш. Ба? Доктор Манхэттен, а хьо вац, уверенно? Хьо вац. ХӀун аргумент ялича хир вара уверенно? ХӀун деза хьуна? Хьуна выписка из личного дела деза хьуна, я хӀун доказательство яц? Хьал мила ву эццахь Бельгехь Ӏаш ву-кх цхьа деятель дац. ЧӀогӀа ичкерий, цу ша чӀогӀа бусалба, хӀинца гимн России лоькхича Ӏаш волу. Иштта и дича мегар дарий хьуна цо? ГӀаскхи байракх, кадыровский байракх хьалатоьгӀна охьахиъча, тӀетовжар варий хьо тӀаккха, и гӀаскхашна тӀе болх беш ву аьлла. Тешар варий хьо, доктор Манхэттен, ала? Одни сайты типа про чеченские, ингуши, типа про ингушские. Да. Иштта лелийр ду шуна цара, и нагнетать дийр ду цара. Доктор Манхэттен, ала, хӀун доказательство яьлла хьуна? Закаев кадыровский байракх кӀелахь охьахиъна, цо къамел дича тӀетовжар варий хьо, цо «Мы часть России» аьлла кеча яздича тӀетовжар варий хьо, я цуьнан юххера, цуьнан саго гӀаскхашна тӀе болх бе соьга аьлча дац, ас охьахиъна публично и дуьйцуш уже ши шо дӀадаьлла, кхо шо дӀадаьлла. ХӀун аьлча тӀетовжар вара хьо, маца тешар вара хьо? Суна ца хаьа точно ву аьлла я вац аьлла. Сан цуьнца цхьа а связь яц, но тешам бац сан цунах. Хьуна хаьа теша, хьан юй те доказательстваш аьлла боху ас. Дукхаза яьллина-кх ас доказательстваш. Дукхаза доказательстваш яьллина. Ицца, например, тӀаьххьара ас хьоьга байракх иран ма ца хаьттари, ицца цуьнан министр иностранных дел ю, я замминистра российских дел ю-кх цуьнан шича йоӀ. Замминистра иностранных дел ю бохуш. И ю-кх кадыровский байракх дӀа а тоьхна цара чохь а гойтуш, Ӏаш замминистра. ТӀаккха цунна юххера саго гӀаскхашна тӀе болх бе соьга аьлла, иза цунна юххе хӀинца а лелаш ву. Кутаев цунна юххе ву. Ну, суна ца хаьа шуна хӀун доказать, аша и аьлча дац, суна хӀун хетий, суна шу гӀаскхашна тӀе болх беш ду аьлла хета-кх, аша ю, и дуьйцуш хилча аргумент ялийча, факт ялийча, доказательство ялийча. ХӀинца ас гӀаскхашна тӀе болх бе соьга аьлла, цуьнан юххера саго аьллачу хенахь, соьца связи буьйлуш берш бац, цаьрца олура-кх, гӀо дера аьлла хир дац, хуьлийла дац суна иза. ХӀума доцуш санна, ну, всё равно вай цхьаъш ма дуй, хӀара дуй, важа дуй олий. Суна-м ца хаьа тӀаккха, хьуна и мегаш далахь тӀаккха, хьо и санна верг хуьлуш ву-кх. И гӀуллакх цунах. Закаев гӀаскхи интересаш лелош ву бо Ичкерис. Ву дера? Дера ву-кх Закаев стопроцентно гӀаскхи интересаш отстаивать, шен личный финансовый интересаш отстаивать еш. Нохчийн къомаца бала болуш лелаш вац. Это я знаю точно. Вара гимн локхуш верг, да? Ва, везан Дела, дац, ма чӀогӀа эхь ду иза, дац. Гимн лакхийтар совна, вообще до къамел, просто дуьйцу къамелаш, дуьйцу хӀумаш, до того, дац. Ну, это хорошо, кхин вац церан просто. Грамотный а волуш, гӀарчӀ аьлла, и дийца кхин вац, клинических идиотов у них больше не нашлось там. Цуьнан министр иностранных дел ву Кадыровера культура белло хилла. Министр кунас ву, церан культура министр белло хилла ву кадыровский. Цуьнан заместитель ву бохуш йолу Закаев, шича кадыровский байракх тӀехьа дӀа а тоьхна Ӏаш ву. Закаевс массанхьа «Мы часть России» бохуш куьйгаш тӀе а дина. Соьга гӀазкхашна тӀе болх бе баьхна, цуьнан саго дац. Джамбетов цуьнан майор ву цӀа вахана волу. ДӀакхоссавелча, дӀахьакхавелча, массанхьа гӀазкхийн интерес ю. Кхин суна хӀун доказательство иза, я не могу понять. Я просто не понимаю, дац, кхин шуна хӀун доказательство. Ну, шайна мегаш и далахь а, тӀаккха соьга доказательство ца ю, шайн хӀукх дайша. И всю жизнь ахчана тӀехь ваьлла вара боху, им бакъдон боху Сарас. ХӀун дера ахча лела? Конечно, кхин цхьа кхин хӀун интерес хир ю? Просто так хазахета, массо а дуьненна нахала волуш, короче, массара ша вега ве а гӀерташ, хьуна дена ала а гӀерташ, тӀаьхьа ваьлла лелаш, конечно, бесплатно цо и лелош доций, хууш ма дуй. Один ты хороший, остальные все плохие. Нет, ты тоже хороший, да, юзер. Шайн тера берш карабо царна, эрудированный конёк. Валлахь, ца, иза вообще чӀогӀа слабый накарвина царна. Асан Закаев Штирлиц ву. Асан Штирлиц ву вац. Ну, и санна Ӏам яни. Бельгийнаг хӀинца мугӀий гимн локхуьйтуш ву. Хаза нах бу-кх, Делан дуьхьа, хаза бу-кх. Иштта хӀума ду, хьовсийша, вай дийцича-м, ас дукхаза дийцина, дукхах болчарна дукха дика хаа а хаьа, суна хьеха а даже цу Закаевех дерг а, цу тобанашкахь дерг а, цигахь дерг а. Просто со простой рядовой гражданин ву, суна ца хаьара, со политик хилла а вац, я политикца бала внутри яра кухня йойзан а вац. Просто сайн дог лазарх, сайн нохчий со хиларх дац, и всё, иштта интересоваться дерг би суна кхера система йойуш яцара. Кху юкъе йойуш, система йойуш нах бу шорта суначул дика. Амма уьш вайна информаци хьаийцан, вай спасти бан гӀерташ бац уьш. Уьш шай выживать деш ву. Каждый сам выживать. Цундела вай, мы сайна хуург ас шуна дӀадуьйцу. Шайна луучо дӀалаца. У меня нет задачи, муха дара иза, моя задача сказать вам правду. У меня нет задачи, чтобы вы в неё поверили. Сан задача, сайна хьагиний, хьовсал вайн о меттиг кхерам бу шуна, о меттигехь хӀара зулам ду шуна деш дерг аьлла, за эти 5 лет экран, канал айса вести деш долу, дуккхуза ас доказать дина, что оцу некъа тӀехь воцчу хенахь иштта хуьлий, цхьацца хӀумаш предсказывать дан делла, шадерг ца дан делла. Дуккха хӀума цхьана совместно, цхьана хӀуманна тӀе а даьккхина вай. Уже со шуна уже родной хета, суна дуккха шу ца довза дац, со уже шу как член семьи хир ву шайн яа йоуш хенахь, шайн хьала гуллой. Соьга хьовса а хьовсуш Ӏаш. Цундела гӀо дайша суна, дац, суна гӀо дайша, шайна гӀо дан, вайна гӀо дан. Аьлла ас, иштта аьлла ас, вай цхьана хӀуманах кхетар долуш. Просто вай молодёжь ма яйтийша хӀаллак, ма кхоссийтийша вайга цӀарах и молодёжь. Вай цхьа хӀума дан гӀерташ далахь, вай кхузахь шорта образованный, гӀарчӀ дукка гӀарчӀ дӀахӀуттуш дара вай. Давайте собираться, цхьа тӀом бан гӀерташ хилча, цхьа хӀума дан гӀерташ хилча, низамца, шен Ӏедалца дан ма деза. Тахана со цхьана нохчичул со лахара хеташ вац со, цхьа нохчи сайл лахара хеташ вац со, лакхара хеташ вац суна сайл цхьа. Ну, суна цхьа хӀума хаьа, тахана Ӏедал ца хилча, со по факту кхин цхьа Ӏедал дезаш ца хилча, сайна цхьа сильная рука бохуш, дац, и деша лелаш саг вац со. Со шу санна вольный, свободный чечен ву со, дац. Ну, кху дуьнен чуьра низам дойзу суна, правилаш йойзу суна. Цундела оцу правилашца иштта вай Ӏедал хила деза аьлла, со тӀе ма тойжан царна. Хотя все говорили, тӀе ма товжа, хӀара ма де, хӀара ма де, важа ма де бохуш. Ахча лур ду хьуна, бохча лур ду хьуна, машен уьцу, цӀенош дийр ду хьуна бохуш. Ша дерг сайга дуьйцучохь, я же отказался от всего. И сказал, что суна нийсо еза, нийсо и нах бу. И вай президиуме хьабохуш берш, предательш боцуш, цӀена шайн некъ хьабахьаш болуш берш, и нах бу суна карийнарш. ТӀаккха со а ма вара и тӀемало хилла охьахиъна, да, цо хӀинца суна, хӀинца суна медаль лур ю, со, короче, со хӀинца Мерседес уьцур ю, суна хӀинца цӀено лур ду, суна хӀинца дарж лур ду, со хӀинца цара а хир ву, важа а хир ву баха. Са иш ма яри. Ду чӀогӀа йолуш. Со дӀасацийта дукха хӀумаш, суна-м дукха хӀумаш обещать дина, дукха хӀума ба, но и ма яц и цель. Бизнеса ахча яккха, ахча даккха, кхечанхьа цӀе яккхийта, кхечанхьа гӀо дан йиш ма ю, хьайн цӀа, хьайн къам цӀарах ца кхуш. Цундела со тӀаьхьахӀоьттина, цара бохучунна тӀаьхьа хир ву. Цу лично, цу Аяц, цу Аллас, цу президиумехь болчара, хьажал аса иштта хилча, иштта ду аьлча, служу Ичкерии аьлла, дальше дӀагӀур волуш. Видишь? ТӀаккха иштта хила ца дезара, хьо цхьа хӀуманна тӀехь хьо лууш валахь. Суна лаьара со иштта ду, конечно, можно денег заработать, можно что-то сделать, но это же не цель. ХӀун ду цу целлах? Президиум Германехь яц, президиум вай посол президиума Германии Муса Баматгириев ву кхуза Берлинехь. Аят Францехь ву, кхинаг кхечанхьа ву, Алла мичахь ю ца хаьа суна биргал, точно ца хаьа суна. Ну, кхечанхьа берш кхин бу, иштта Европехь бу-кх уьш, Европехь хир бу-кх, я всех не знаю. На русском я завтра буду, ха-ха, видео. На русском завтра буду. Привет, о чём речь? Завтра приходи, узнаешь. Закаев ещё открыто выступал против президента Ичкерии Докку Умарова в 2007 году. Конечно, иза хууш ма ду, 500 миллион хьаэцна Сири дӀавахана, хӀара дина, важа дина бахарг ву-кх Закаев. Точно хаьа. Причём цу хенахь Докка президент ву шуна. Президент волча дӀаваьлла вац иза. За месяц до этого, цхьа бутт хьалха, всё, ву аьлла. Хотя бы собар дийр дара, валлалц, аьлла Докка. ХӀа, иза аьлла, аьлла. Дукха ду цигахь, дӀадовлийша, шара объяснять дан одно и то же. Ва алейкум салам, Честер, марша вогӀийла. Рустам Хасбулатов говорит, что промышленность довоенной Чечни не восстановит, даже 3% добычи нефти русские скрывают. Думаю, да. Так, мегар ду, вай уже цхьа сахьт, ах сахьт уже эфире ду, я тӀе дӀаерзайо аса стрим, вежарий, йижарий. ДегӀар ду-кх сан, сема хилар, вай Ӏеха ца дайтар, вай юкъе ца ийзадайтар, хьал цхьа джихад дуй, хӀара дуй, важа дуй бохуша, дӀайолаеш уже пропаганда ю, оцу тӀехь болх бийр болуш бу, беш бу, дальше кхин а гена дала мегаш а ду. Цундела шай, шаьш Ӏеха ма дайта-кх, шайн берашка а хьовса, шаьш юкъе ма ийзадайта цхьана метте. Сири ца даханехьарий, вай тоьлла хир дара шуна. Вай хӀинца сектор Гази хьал Палестини, Израиль цу юкъе тӀом бан ца дахана, мел дика хилла гӀуллакх хилар цунах, хиларий? Всё, кхин хӀума хир дацара шуна цига даханехьарий. Просто массарна баларш хир дара, вай шаьш а буьйху хӀумаш ю аьлла, дуьнен чохь врагиш ду аьлла, кхайкхеш хир дара. Цундела хӀора ма ша ког боккхуш дин къоман ойла е еза. Шена а ца еш, ша хӀинца до, важа до аьлла. АхӀа, иштта хила ца деза. Цхьа низамца, цхьа правилаца дӀадаха деза вай. ТӀаккха вай цхьана результате кхочур ду. А ца хуьлий, тӀаккха иштта бардак хир ю кхунах. Но и тӀемало варий, цуьнгахь топ ярий, я иза там чӀогӀа мощный, короче, спецназовец варий аьлла, цунна луъург дан дезаш дац. Басаевий, ой, цхьа хӀума Ӏемма вайчарна дац, иштта по инерции хьадогӀуш ду хьажал, цхьана хӀуманах кхеталаш, тӀемалошка боху шу, именно тӀемалошка боху шуна ас. Украинехь тӀемаш беш берш а, Сирехь тӀемаш беш берш, кхечанхьа берш, уьш а добровольцаш бу. Къомо, пачхьалкхо бахийтина нах бац уьш. Шен махкахь тӀом беш верг шен къомо, шен турпалхо ву. Но и Басаевий, Гилаевий, там кхечара уровень юй, къомо везар, поддерживать вар, признавать вар. Иза а чӀогӀа топ кхоьссина дерий, герз хьоьгахь долу дела дацара шуна иза. Иза хьал Дудаевигара хьайогӀуш легитимность яра шуна иза. Цу Дудаевина елла йолу легитимность къам дара шуна иза. Цу къомо легитимность ца елча, шуьгахь яц шуна легитимность. Аша Будённовск яккха, аша Москва даже яккха. Ну, Москва яккха, признать дийр ду шу къомо. Но Будённовск даже яккха, шу Басаевн хила уровень хир яц шуна. Даже аша цо диннарг дахьа, даже шу Басаевн уровень хир яц шуна. Потому что иза легитимно вай генерал вара иза. Не просто Шамиль Басаев, там, Робин Гуд, там, супервоин. Нет. Цигахь легитимность яра. И легитимность цунна луш верг Джохар Дудаев вара как президент, народно избранный, народный любимчик, лидер народа. Цо дӀахӀиттеш болу наха, цуьнан командира, цуьнгара хьайогӀуш яра легитимность. ДӀаваккха Дудаева, мила вара со ву-кх аьлла, Басаев охьахиъна, Дудаева не признаю, этого не признаю аьлла, охьахуург. Басаевн цхьа легитимность хир яцара, цхьа репутация хир яцара, цхьа вес хир яцара. Ну, хир яра, оццул хир яцара, кхийолчуьнга хьаьжча. Цундела шу кхета деза, шу цхьаммо хьала айдина, Турцино айду, Американо, Россино, там, Папуа-Новая Гвинейно хьала айдина шу. Та чу а диган охьаховш дой цига, цо охьа ховшийр дац, шаьш цӀийца, хьацарца, тӀемца аша и тӀом беш, аша хьайоккхий, хӀуъа а. Шу цхьа грамм авторитет хир яц шуна. Нохчийн къам гӀоттар ду боху, и бакъ дац шуна. Во-первых, нохчийн къам гӀелделла ду, кӀелдисина ду. ГӀоттар ду аьлла. Шу гергара нахий, цхьацца берш оха интернет чохь цхьацца подбить бина, уьш гӀоттар бу, и всё. Цу тӀехь дӀадийр ду шуна иза. Цу тӀехь соцур ду шуна. Ша ю бомбанаш еттар ю, хӀаллакдийр ду, кхин а хир ду. Кхийди шу? Дин къомо ма беш бу тӀом беш хенахь. ТӀемалочуьнга балуш бац. Ткъа дин къам ма не в состоянии тӀом бан. Это мы должны понять, запомнить надо это, понять надо. Кхийди шу? Да, ша хӀоьттина воцуш къомо делла дарж дара иза. Дара дера. И ма яра цуьнан легитимность, и ма яра цуьнан поддержка. Дуьнен чохь яра, къоман юкъахь яра. Иза Басаевн йогӀура, иза Гилаевн йогӀура. Дудаевс дӀаван ваьккхинехь, всё, яцара-кх цуьнан возможность. Иштта хуьлуш ю и легитимность, иштта хуьлуш. А не потому, что со 100 сагу ас там Будённовск яьккхина, я ас там гӀала хьан захватить йина, всё, со чӀогӀа саг ву. Вац. Вац. Да, чӀогӀа-м хир ву хьо, легитимный-м хир вац хьо. Вот о чём вещь. Цундела кхета деза шу, со хьалха а ваьлла, со первый хила аьлла, цхьанна амбицеш хила мега, вукхунна чу ечу пропаганда хила мега, вужа-важа хила мега. Суна иштта гора. Шайн лаахь ладогӀа, шайн ца лаахь ма догӀа. Моё дело сказать, я сайн гуш верг гуш деш хьавогӀуш ву со. Когда ша ялар каш, йолаеллера каш, хир ю а бохуш, оха кашан тӀе вай кхочур ду шуна бохуш, хьавогӀуш вай. ХӀинца а кхин а дальше тӀе кхочуш а ду вай. Иштта хӀума ду. Мегар ду, бехк ма билла ас цхьаннена вас еш, халахетар деш, цхьа соьгара цхьа совнах хӀума даьлла, ас цхьа хӀума аьлла, суна къинтӀера довла. Оха тӀе ас сайн стрим дӀаерзо шуна, массарна Дела реза хуьлда, Дала сий дойла нохчийн къоман. Шадерг Ичкери хир ду, Дала мукъ лахь. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, буьйса декъала йойла.